Цӕгат Ирыстоны экологийы уавӕрыл ӕрдзырдтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ Уӕрӕсейы вице-премьер Алексей Гордеев. Фембӕлдысты Мӕскуыйы. Цы фарстаты тыххӕй дзырдтой, уыдон национ проект «Экологийы» фӕлгӕты цы куыст кӕнынц, уый. Битарты Вячеслав куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ ӕркӕсинаг хъуыддаг у, завод «Электроцинчы» цы клинкер ис, уый. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕмӕй фӕстиуджытӕ аиуварс кӕной, уый тыххӕй республикӕйы хъӕуы федералон ӕххуыс. Ахӕм уавӕр ис хӕххон бынӕтты рӕзты программӕйы дӕр. Уырдӕм хауынц 115 хъӕуы. Битарты Вячеслав радзырдта Цӕгат Ирыстоны агропромышленнон комплексы рӕзты тыххӕй. Профилон министрад бакуыста сӕрмагонд программӕйыл. Хъуамӕ аххӕсса 2031 азмӕ. Уый руаджы фондз азмӕ хъуамӕ фӕфылдӕр уой фосы рӕгъӕуттӕ. Къабазы рӕзтӕн Цӕгат Ирыстоны фосӕн Фарон аз радих кодтой 172 милуан сомы федералон бюджетӕй. Ацы аз та йӕ фӕфылдӕр кӕндзысты 240 милуан сомы онг. Фӕлӕ уый фаг нӕу. Уый тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕг ракуырдта, цӕмӕй нын ног аз ноджы фылдӕр фӕрӕзтӕ радих кӕной. Уымӕй уӕлдай ма заууат уавӕрмӕ ӕрцыдысты доны хӕтӕлтӕ, сӕ фылдӕр нал бӕззынц. 2012 азы сын сӕ кӕцыдӕр хай раивдзысты. Ныридӕгӕн сӕ хыгъдмӕ бахастой. Уӕрӕсейы хицауады хӕдивӕг Алексей Гордеев куыд загъта, афтӕмӕй фарстатыл бакусӕн ис федералон программӕты фӕлгӕты. Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады проекты фарс рахӕцыд Дмитрий Медведев. Ӕдыппӕтӕй йын 2025 азмӕ радих кӕндзысты 2 триллион сомӕй фылдӕр.